أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Makkedai tau panritata Hujjatul Islam Imamul Ghazali, iyako meloko lolongengngi akhera'na Puang Allah Ta'ala, nennia meloko lolongengngi asalamakengnge mannennungeng ri wanua lino, akkatenni massai duae passaleng. Nomoro siddi, Pakanjaki singkerru'na nia'mu narekko engka jama-jamang melo mujama. Nomoro dua, narekko engka mujama, sarahkangngi lao ri Puang Allah Ta'ala dengan engkana doa ipakengka ri lalenna tungka-tungka pakkasiwiangnge. Aja namamela mala contoh. Nasaba iya idi jama-jamatta iyako melo ikaji atuo-tuongeng linota, na iya mojero malao lisu, iya idi pappasae, toli itajammi makkeda panna esso pasa. Iya idi padangkangnge, makkeda kenro engka gaga wedding yelli. Iya idi paggalungnge, iyamoro jama-jamatta malao lisu. Iyana purai sangking asewe to maddakko ase nappasi to maggalung sipeameng. Iya idi paddare'e, iyako purai iduppa gaga lai komporo sipeameng. Iya idi pakantoro'e, guru sikolae, na iyamoro jama-jamang malao lisu. Iyako iharapkangngi makkeda iyami niaseng jama-jamang ahera, narekko engkai ri lalenna masigie, iyarega narekko iyapa natarhitu jama-jamang ahera, narekko ki laleng masigie, namoje makkedaki seimbang lino ahera de to bajang. Apa sempajang, akkalima siesso siwenni. Degaga tau monro masigie tassijang massempajang loro. Degaga. Nalani tanre sitengnga jang. Iyako to massempajang ta 10 mi menne, lolo sikkiri 20 menne. Malampe laddani iyaro lolo sempajang sunna. Berarti de nagenna 2 jang umuru ipake makkasiwiang narekko sempajangngi rennuangeng. Tacobai gare rekengngi siajjangi matinro siesso siwenni. Siajjang wettu istirahatta. Na 24 jang ri lalenna siesso siwennie, na 2 jammi atu ipake makkasiwiangnge, 22 janna tadde bawang. Iyana riaseng saimbang lino sibawa ahera. Iyampai makkeda tau panritate ko sempajammu mi marennuang macipi. Magi na macipi na de nagenna 2 jang. Okkoni sitongenna monro pemahamangnge harus laiarahkan makkeda pekkui carana. Iyatona laleng nalengi tau panritata pattasawufue nengka istilah ma'rifatullah wa ma'rifatur rasul. Iyamoro istilah napake, tapi carana tatai kehidupangnge pekkui carana supaya aja gaga terhitung lino, engka maneng terhitung akhirat. Duami passaleng, nomoro siddi nia'mi sibawa paddoangeng. Kuncinna sitongenna asalamakengnge, kuncinna sininna pakkasiwiangnge, okko manengmi nia'e sibawa paddoangengnge. Iyami ko nia' manessa idi mani nonroi bahasana, magi-magi bateta pakkalu, yang penting sesuai arahanna agamata. Iyako paddoangeng, yagguruipa. Magi na yaggurui nasaba engka tertentu. De nasembarang paddoangeng ibaca narekko to melo jokka. De nasembarang paddoangeng ibaca narekko engka aga-aga melo ijama. Engka anjuranna agamata makkeda iya makanjae. Iya nampai makkedaka, iyako paddoangeng yagguruipa. Iyako nia' namo de nia' gurui. Yang penting arahkangngi lokko agamae. Namakanja je, iya talao massempajang aga ipau. Nangka je de napaja ipau, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Inna sholati, sitongeng-tongenna sempajakku, wa nusuki, pakkasiwiakku, wa mahyaya, atuo-tuongekku, wa mamati, amateangekku, lillahi rabbil alamin. Engka manengngi upangolo lokko Puang mappunnangi sininna alangnge. Makkotongeng mogaro. Iyako atuo-tuongengnge, jama-jama pakkasiwiangngi pangolo maneng ga lokko Puang Allah Ta'ala. Namaega tau ko melo illau galungnge nasameka lao maggalung namasija mae so galung ko lo tanangi. Takkalai makkuae, maega paddare makkeda meka lao racungi dare'ku supaya masija mate sarina lawasaki barelle. Takkalai masoli barelle. Iya makkokkoe maladdeki rogi narekko sempajatta bawang taakui sebagai ibadah ri sesena Puang Allah Ta'ala. Rogi laddeki. Iyatu Nabitta mappammulai anrena tauwe, mappammulai moto'na gangka matinrona peameng, natoro maneng. Engka maneng anjuranna ri lalenna agamae. Iya nampai makkeda tau panritata, "Agguruki." Nengka maneng je tu lalenna anjuranna. Nomoro siddi. Iyana jolo takkatenni massa e. Iyako meloka tanaiwi okkoe ilalenna masigie makkada, aga tapau ko meki manre, aga niatta? Nulle iyamo paro maega meloka manre maliwasang asedding. Aga lolongeng messo. Iya miatu. Padahal engka anjuranna agamata, nigi-nigi tau manre mannia untuk laksanakangi pakkasiwiangnge lao ri Puang Allah Ta'ala, tellu nalolongeng. Nomoro siddi mabbarakka iyatu nanrewe, nomoro dua iyatu nanrewe mancaji pabburai, kemudian yang ketiga, siagi-siagi aga-aga natimpu sekotu itu nilai pahala nalolongeng. Namega tau manre me siddi to na depa nangka nania ko me manre. Mega ha makkada mannia moka iya bismillahirrahmanirrahim. Tania nia asenna iyaro. Allahumma barik lana tania to nia iyaro. Itu adalah doa. Niatna makkada magi na to manre. Makkada uniakangi manre karena meloka tattongi pakkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala, berarti to manre untuk beribadah. Jaji aja tamassola da. Makanya tu aturan agama, apa iya ko to manre untuk beribadah, na de nulle makkasiwiang ite ko massola dai, na cakkaruddu maniha. Iyatu ampai makkada Nabitta, maliwasa po muanre, pajai manre sebelum messoko. Nasaba anrewe memang pura naporma Nabitta makkada arahkangi supaya untuk makkasiwiammi. Okkomi monre, nappai anrewe bawang. Jaji ko engka agaga melo tanre, engka agaga melo tinung, taniakangi untuk beribadah kepada Allah. Sininna iyatu tamai engka maneng nilai pahala. Nasia batu werra ko tanre sitengnga litere kangi nasang tellungesso no je wita tellumpenni okko ilaleng masigi de nengka musalaiwi. Na toli okko maje tuda makkasiwiang ma, iya ko uruntu ko mangaji massikkiri, posi massikkiri, massempajang siko, de nengka musalai masigi. Makkeda ro sahabat e, memang ya Rasulullah. Makkeda Nabitta, engka garo keluargamu? Makkeda engka ya Rasulullah. Makkedasi Nabitta, jaji engka wija-wijammu? Makkeda engka ya Rasulullah. Makkeda Nabitta, niga napeppanrei? Makkeda iyaro nasang kamo mureku. Makkeda Nabitta, lebbi makanja tu muremu naiko. Jaji nacacca to Nabitta ko de to makkareso. Iyatu ampai makkeda ya fa iza faragta fansab. Yako selesai cidi jama-jamang, asijako sappa jama-jamang laingnge. Aja monro bawang. Iyaro jama-jamangnge, Pak, makkokkoe maka ega tau nasemeka lao mangoje wakkamajareng cicilang motoro. Iya tomi tu talolonga pakkamaja cicilang. Iyanatu ampai engka istilah muba makkada lellungngi ahera'mu naccio linomu. Iyako lino ilellu de naccio ahera'e. Aplikasinna iya gagaewe, iyako engka gaga melo ijama nia ahera, aja na nia lino. Makkiro tosi na makkada to lao massempajang iyaro lino ilellung, ahera ilellung. De na iyaro namassuro. Engka penafsiran makkada iyatu lellungngi ahera'mu, maccioti lino ko ahera ilellung. Engkana tau panritata malai contoh. Makkada tite ko to mattaneng ase, iyako ase itana tuo matotu serri e, tapi iyako to mattaneng serri de gaga ase tuo. Nada kalebarakeng ero. Tapi iyako melo i lebbi irinci agagaewe, pemahamanna tau panritata patafsere engka makkada, iyasengnge lellungngi ahera'mu naccio linomu, iyako engka jama-jamang lino ijama, niatkan untuk akhirat. Kega yaseng, meki lao mangoje, aja takkada meka lao mangoje beje engka upoleang nengka wakkamajara cicila motoro, lino mi iyatu, akkadaki meka lao sappa i dalle hallala'na Puang Allah Ta'ala, mammagi-magi na engka wedding ulolongeng, uwalengngi keluargaku nennia wija-wijakku na engka wedding makkeguna lao ri agamana Puang Allah Ta'ala. Niat menegakkan agama Allah itu adalah jihad. Nia e bawang. Cedde bawang. Cidi melo lao sappa pakkamaja cicila motoro, cidi melo sappa dalle halala'na Puang Allah Ta'ala untuk wija-wijanna mammagi-magi na wedding makkeguna lao ri agamae. Allalengenna iyatu, makkedai Nabitta. Napoadai Nabitta ri lalenna siddi hadesa, siapa yang berjihad di jalan Allah, sijammi te okko tu berjihad di jalan Allah, masaro lebbi iyatu sijangnge naiya massempajang sunna 3000 rakanna. Nasiajjangi mangoje, namappamulai ele lettu wenni. Iyako makkadami meka lao makkamaja cicila motoro, sia-sia memettika tu tuangetta, eganna wettu tasalai. Dena ahera. Tapi iyako taniakangi untuk sappai dalle halala'na Puang Allah Ta'ala, ipanreangengi wija-wijai, itu adalah jihad di jalan Allah karena berniat menegakkan agama Allah. Okko minia e monrohe, pasumpunna. Engka tau jokka pada-pada, jokka pada-pada tana massappa, engka mato pakkamaja cicila motoro nalolongeng, engka mato tau pada-pada malolongeng, tapi ciddi malolongeng ahera, ciddi malolongeng lino mi bawang. Pole okko mi niatna. Makkokkoe ta arahkang iyaro. Iyatu ampai aga je gunana sempajang subue. Engka je tu napau Nabitta, "Raka'atanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Makkeda Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, "Raka'atanil fajri," dua rakaat sempajang sunna, yolona sempajang subue, masaro lebbi inaiya lino lolo lise, magai, iya mupura massempajang sunna, yolona sempajang subue, tudanno nawa-nawaiwi, aga melo mujama siesso, niakanni okoro karena Allah. Manessani mega mulolongeng na lino, lolo lise, apa mulolongengngi ahera. Na degaga nilainna lino ko melo ibandingkan ahera. Iyanatu hakikinna menurut Ibnu Qayyim Al-Jauziyah.